Estamos con Antonieta Villamil, poeta, editora colombiana, residente en Estados Unidos, eh, amante de la poesía de Mutis, quien se vincula a este homenaje por su centenario que vamos a realizar el 25 y el 26 en Casa Marillo y Octavio Paz, a quienes les agradecemos de manera presencial y de manera virtual en una serie de charlas, entrevistas, en fin, como con Antonieta. Mil gracias, Antonieta, tienes la palabra. Hola Mario, muchas gracias. Es un gran honor para mí estar en esta celebración. Salud centenaria por la voz del Gaviero. Yo traigo a colación el aliento indómito de su voz. Y voy a resumir lo que para mí es esencial en la obra de Álvaro Mutis, de marcada tendencia existencialista, fruto ferviente de quien se debatió en su época entre la inmundicia y flagelos de un océano de guerra mundial, el surrealista infortunio de presenciar la violencia de un río propio, de sobremesa la simbolista realidad y la realización de ser poeta, tener que vivir, sobrevivir esa atroz condición ante el llamado íntimo del poema, a sus filas de derrota y leyenda. ¿Qué hace el poeta ante tal situación? Se inventa para alterar su identidad, se reinventa para trastornar la ruta, se transgrede a sí mismo para molestar el destino, perturba, turba y subvierte su realidad. Luego escribe. Álvaro Mutis, descendiente de José Celestino Mutis el Sabio, cultor de los emisarios, escribidor de Ilona llega con la lluvia, merecedor del Médicis étranger, con la nieve del almirante, orden de artes y letras en grado de caballero, nonino, lila de Italia, águila azteca, cruz de Boyacá, príncipe de Asturias, poeta del Reina Sofía, del Neustadt y del Cervantes, lírico de los elementos del desastre, creador de Macrol, el Gaviero, prosaico entre barrotes de cárcel del diario de Lecumberri, Mutis, épico de la mansión de Araucaima, bate en suma de Macrol, el Gaviero y la nieve del almirante, bardo de un bel morir, la última escala del Trump Steamer y Amir Khan, trovador de Abdul Bashur, soñador de navío, cantor de ebrias aves, visionario del desastre, escribidor de un libro por año casi, traducido al extenso mapa por el que en vida viajó. Prolíficas dotes de escritor lo asisten, verso épico y lírica de largo aliento, inventario fantástico, tono invocatorio, estilo trovadoresco de corte medieval, imágenes de la triste derrota y fracaso del hombre, el trópico enfermizo, violento y malsano, así como sus afinidades con la obra de Gabriel García Márquez. Concretan tópicos y características que se han analizado ampliamente en la obra de Mutis. Del derrocamiento y colapso de Piedra y Cielo aparecen voces que dan vuelco a la historia literaria de Colombia. Escribe Armando Romero que Mutis comprende el viaje de desacralización que lo llevaría a borrar de un plumazo la imagen de estampa de almanaque que tenía el paisaje de la realidad colombiana. Influido por el simbolismo francés, Mutis adopta poema en prosa, monólogo, ironía, el poeta descubridor de verdades ocultas en objetos y seres. Mutis rompe los esquemas en poesía de ese entonces en Colombia y materializa el comienzo de la vanguardia criolla. En la obra de Mutis, la desesperanza
hace que su mensaje político oblicuo, indirecto, se sienta de una manera que te turba y te hace ver que el progreso del ser humano como individuo es interno. En su obra, el ser humano se debate entre un diálogo que se ha perdido y una realidad existencial siniestra. Seres sombra que han perdido el rumbo y la identidad. La perspectiva del crítico difiere de la perspectiva del creador. Coexiste otra simbiosis en cuanto a que un escritor de prolífica producción no se detiene a contemplar el aspecto crítico de una obra, sino que la lee por el pleno placer de leer. A mí, por ejemplo, en esta acción de traducir algunos poemas de la obra de Mutis, del español de Mutis a mi inglés americano, por cierto, y en el que comencé a escribir desde 1998, me mueve un profundo placer por acariciar, por manosear el genio poético de Mutis, por sentirlo como lo sentiría un lector anglosajón casual, más que por una preocupación de crítica literaria, primero porque no soy crítica, y luego porque lo que me mueve es el colmado placer de sentir la voz lírica de Mutis y de trasladar su lírico desencanto, su épica derrota, el largo aliento de su respiración a otra lengua, y porque en mi testaruda osadía es a través de su poesía que celebro este placer de viajeros y bohemios, y porque el resto es la pérdida de un tiempo que solo puedo permitirme perder bajo el embrujo de versos, así como el de estos versos de los trabajos perdidos con el que cierra los elementos del desastre, por un oscuro túnel en donde se mezclan ciudades, olores, tapetes, iras y ríos, crece la planta del poema, una seca y amarilla hoja prensada en las páginas de un libro olvidado. Es el vano fruto que se ofrece. La poesía sustituye, la palabra sustituye, el hombre sustituye, los vientos y las aguas sustituyen, la derrota se repite a través de los tiempos. Ay, sin remedio. Through a dark tunnel where cities, smells, rugs, anger, and rivers are mixed, the plant of the poem grows, a dry yellow leaf pressed into the pages of a forgotten book, in the vain fruit offered. Poetry replaces the word replace, man replaces, winds and waters substitute. The defeat is repeated through the ages, alas, without remedy. En este poema de una palabra, la ruina y el olvido también están presentes. Y voy a pasar a leerlo directamente. Una palabra. Voy a leer primero español y después voy a leer el inglés para poder degustar, a ver si qué tan lograda es la traducción. Porque ese es el gran reto del traductor, ¿no? Sobre todo cuando se es poeta también. Una palabra. Cuando de repente en mitad de la vida llega una palabra jamás antes pronunciada, una densa marca nos recoge en sus brazos y comienza el largo viaje entre la magia recién iniciada que se levanta como un grito en un inmenso hangar abandonado, donde el musgo cobija las paredes, entre el óxido de olvidadas criaturas que habitan un mundo en ruinas. Una palabra basta. Una palabra y se inicia la danza pausada que nos lleva por entre un espeso polvo de ciudades, hasta los vitrales de una oscura casa de salud,
a patios donde florece el hollín y anidan densas sombras, húmedas sombras que dan vida a cansadas mujeres. Ninguna verdad reside en estos rincones y sin embargo allí sorprende el mudo pavor, perdón. Ninguna verdad reside en estos rincones y sin embargo allí sorprende el mudo pavor que llena la vida con su aliento de vinagre, rancio vinagre que corre por la mojada despensa de una humilde casa de placer. Y tampoco es esto todo. Hay también las conquistas de calurosas regiones donde los insectos vigilan la copulación de los guardianes del sembrado que pierden la voz entre los cañaduzales sin límites surcados por rápidas acequias y opacos reptiles de blanca y rica piel. Oh, el desvelo de los vigilantes que golpean sin descanso sonoras latas de petróleo para espantar los acuciosos insectos que envía la noche como una promesa de vigilia. Camino del mar, pronto se olvidan estas cosas. Y si una mujer espera con sus blancos y espesos muslos abiertos como las ramas de un florido písamo centenario, entonces el poema llega a su fin. No tiene ya sentido su monótono treno de fuente turbia y siempre renovada por el cansado cuerpo de viciosos gimnastas. Solo una palabra y se inicia la danza de una fértil miseria. One word. Suddenly, in the middle of life, when one word never spoken before comes, its dense inkling holds us in its arms to begin the long journey between the newly found magic with its rising scream in an immense abandoned hangar where moss shelters the walls along with the rust of forgotten creatures that inhabit a world in ruins. One word is enough. One word, and a slow dance begins its thick dust through cities, takes us to the stained glass windows of a dark healing center, to courtyards where soot blooms and dense shadows nest, damp shadows which give life to worn out women. No truth resides in these corners, and nevertheless there surprises the mute dread that fills life with this breath of vinegar, rancid vinegar, that runs through the humid pantry of a humble house of pleasure. And that's not all either. There are also the conquest of hot regions where insects watch over the copulation of guardians in the field who lose their voice among the unlimited reed beds furrowed by rapid ditches and opaque reptiles of white and rich skin. All the vigilance of the watchmen who beat relentlessly on cans of oil to scare away the pressing insects that the night sends as a promise of starvation. On the way to the sea, these things are soon forgotten. And if a woman waits with her white and thick thighs open like branches of a florid century-old tree, then the poem comes to an end. It no longer makes sense, his monotonous moan of murky origin, always renewed by the weary body of vicious gymnast. Just a word,
one word, and the dance of a fertile misery begins. Siempre se tiene la esperanza como traductor de que esa respiración original del poeta, ese aliento, se traduzca, ¿no? Que es prácticamente como el alma del poema, del poeta, la voz del poeta. Quisiera tener tequilita para, para brindar. Salud. Salud. Yo tengo café porque, pues como buena colombiana, el café... Salud por el gaviero. A quien, por cierto, me lo encontré en una estación y tuve el placer de compartir con él un vino mientras él se tomaba un tequila en honor a esa brief, ese encuentro tan rápido en una estación en la cual él iba hacia un destino. Yo estaba de paso por Madrid hacia Italia y cuando estaba traduciendo el poema de Ponderación y signo del tequila, inmediatamente recordé esas estaciones de las cuales él habla en el poema, esos encuentros. Ponderación y signo del tequila. El tequila es una pálida llama que atraviesa los muros y vuela sobre los tejados como alivio a la desesperanza. El tequila no es para los hombres de mar porque empaña los instrumentos de navegación, no obedece a las tácitas órdenes del viento. Pero el tequila, en cambio, es grato a quienes viajan en tren y a quienes conducen las locomotoras, porque es fiel y obcecado en su lealtad al paralelo delirio de los rieles y a la fugaz acogida en las estaciones, donde el tren se detiene para testimoniar su inescrutable destino de errancia. Hay árboles bajo cuya sombra es deleitoso beberlo, con la parsimonia de quien predicó en el viento, y otros árboles hay donde el tequila no soporta la umbría que opaca sus poderes y en cuyas ramas se mece una flor azul como el color que anuncia los frascos de veneno. Cuando el tequila agita sus banderas de orillas dentadas, la batalla se detiene y los ejércitos tornan al orden que se proponían imponer. Dos escuderos lo acompañan a menudo, la sal y el limón, pero está listo siempre a entablar el diálogo sin otro apoyo que su lustral transparencia. En principio, el tequila no conoce fronteras, pero hay climas que le son propicios, como hay horas que le pertenecen con sabia plenitud, cuando llega la noche a establecer sus tiendas en el esplendor de un meridiano sin obligaciones, en la más alta tiniebla de las dudas y perplejidades. Es entonces cuando el tequila nos brinda su lección consoladora, su infalible gozo, su indulgencia sin reservas. Hay también hay manjares que exigen su presencia, son aquellos que propició la tierra que los vio nacer. Inconcebible sería que no fraternizaran con certeza milenaria. Romper ese pacto sería grave falta contra un dogma prescrito para aliviar la escabrosa tarea de vivir. Si la ginebra sonríe como una niña muerta, el tequila nos atisba con sus verdes ojos de prudente centinela. El tequila no tiene historia, no hay anécdota que confirme su nacimiento. Es así desde el principio de los tiempos, porque es don de los dioses y no suelen ellos fabular cuando conceden. Ese es oficio de mortales, hijos del pánico y la costumbre.
Así es el tequila. Y así ha de acompañarnos hasta el silencio del que nadie regresa. Alabado sea, pues, hasta el final de nuestros días y alabada su cotidiana diligencia para negar ese término. High praise and sign of tequila. Tequila is a day's flame that fades the walls and soars over rooftops as a let loose from hopelessness. Tequila tarnishes navigational gadgets as does not obey the tacit commands of the wind if not for seamen. On the other hand, tequila is pleasing to those who travel by train, those who drive locomotives, since it is faithfully stubborn in its loyalty to the parallel delirium of the rails and the fleeting run in the stations where the train stops to testify to an inscrutable destiny of errancy. There are trees under whose shade it is delightful to drink it with the parsimony of one who preached in the wind. And there are other trees where tequila does not support the shade that obscures its powers and in whose branches a blue flower sways, like the color that announces the battles of poison. When tequila waves its jagged flags, the battle stops and the armies return. Two squires often accompany it, salt and lemon, for it is always ready to engage in dialogue, with no support other than its succulent transparency. In principle, tequila knows no borders. But there are ambiances that are favorable to it, as there are hours that belong to it in wisefulness. When night falls to establish its tents on the splendor of a meridian without obligations, in the utmost gloom of doubts and perplexities. That's when tequila gives us its soothing lesson, its unmistaken joy, its unreserved indulgence. There are also appetizers that demand their presence, those that escort you to the land that saw them born. It would be inconceivable that they did not befriend with millennial certainty. To break that covenant would be a grave fault against the dogma prescribed to alleviate the rugged task of living. If Jean smiles like a dead girl, tequila glimpses us with its green sentinel eyes. Tequila has no history. There is no anecdote that confirms its birth. It is like this since the beginning of time because it is a gift of the gods, and they do not usually tell tales when they grant. That is the job of mortals, children of panic and custom. This is tequila, and this is how it has to accompany us until the silence from which no one returns. Praise be, then, to the end of our days, and praise for its daily diligence in denying that end. Salud. Salud, querida, mil y mil gracias. Me alegra muchísimo y agradezco muchísimo tu participación en el homenaje a nuestro querido Álvaro Mutis y que además continúes sus versos en el idioma que has adoptado. Mil y mil gracias y felicidades. Gracias a ti y salud. Salud, Gaviero. Salud.